aphrang election ta pudukan. Neli jongsi kehailo pulote, Chinthong arat ke Tata Mobile ke chevek nangnelo pusi neli ningje dekan. Lasi laso atengsi, laso atovar non kevan atovar lapen foundation stone keklem atovar si tanglap pulote ilitum Chinthong arat ke Tata Mobile ke chevek jokpo. Council bus si chethap longpo. Lake neli nangkipudaklo lake. Pini neli press meet kepha abang ke lapu henlo, non nelitum Chinthong a-constituency along November 11 arni rat ameipi padoponji. Laso arat ameipi along Chinthong a-constituency mate election ahut neli kachechak tekang ateng pen isi, isi pen isi, isi pen isi non neli vanpilo lapen ilitum kachinghonne a-CM sir aphan tame neli ahin pen kachoro pajirlo je penang a-development nangpilo. Lasi nelitum election ahut kachechak tekang ateng pen laso a-development abang ke pini mate 11 arni abang ke foundation stone mate inauguration ta penang a-department mate penang a-scheme do. Nelitum kachechak ateng pen mate la 11 arni ke Chinthong a-constituency aphan ke isi history po. Guys, pini ya dak Chinthong Guri Bhutan pini nelitum kedam lake, Sangram dak Amtereng Kongripi pen nelitum hadak Amtereng an non sang enam dambomlo. Sang enam dam. Tata Mobile humlo. Tata Mobile humlo non nelitum. Sang enam damji aphan chesik donglo. Nelitum. Jo. Labangso asang non nelitum kenam dampo. Dak ketok kopilo, jo, kepahap pine ration card. Ration card asang enam damji non nelitum. Tata Mobile pensi dambomlo jo. Tata Mobile pensi dambomlo. Dak Chinthong constituency. Kaparlo Kongripi a-PS pen. Non nelitum Amtereng an ration card asang kenam damji aphan barbomlo. Asang abang ke inutvet pulotangte le linpho si longchotpo he. Neli tihem abang ke li inutvet si amen dochot amat linpho si longchotpo. Wahai sitame kejui rong rong asang lo. Mane Amtereng an sang enam damji. Bebok het avedet aphrang ke dolo he. Sitame non abang ke aphi ong nangprek onglo, din kirla kai kirla pu amatsi ration card sang kejor adim sitame nangpeprek daklo. Government nangchelar plot amat. Aphrang ASDC ahut lapen Congress ahut abang ke hem arai si longlo ha. Wahai sitame non abang ke BJP government ni abang amat nelitum aphan abang ke asapso nangpahelo chek. Sika pho, tho, sika pho si puthu, linpho asang nangji pulotangte Amtereng an vang nangpo nelitum, jo. Lapu nelitum ta dolo jo. Kedam pharo isi, kevang pharo isi, kecho kejun hotel along non pharo isi. Dolo. Pharo kethom. Lapen hala asang enam dolang. Lapen arni abang ke hajira abang lake hisap sedet la he. Dolo pharo pho pharo throk bak jongsi ilitum khoros do pulotangte linpho sang longdunpo. Lahelo kachinghon. Solangdo Karbi arat kedo sitame labangso videos nanglitum lang pen nanglitum kadokave sitame labangso video ahin ahin ke-share ji aphan nangtum ahin pen aphan nangchiningri alamthe lapu helo.